কাইসা সাকলাইমু চিনি বালুরবন বিসি শানখোলা বিসি সোনারাম বিসি রামশঙ্কর বিসি শরৎ চৌধুরী বিসি তে পূর্ব সুমনা বিসি ni chini lukrok no kaisa koimung abung ka mia nobarwati te kothor klaima bai chini o amchani lukrok belekena koi khoting baikha nok nukung pabaikha ke nogo tongmaya tabuk relief camp tongo chini relief camp chondishora SB school akhalia chora higher secondary school sankhola SB school te chini fario school tongo school obo jung relief camp khlaijaka o relief camp no chini jara nok pai thangnai rok ega nok baksa bufang khlaijaknai rok jotono no koyo nongni bumung rok ajagao thangei rinani bagui kai chini sonaram bisini kai jung akhalia chora high secondary school bumung rok naharai tongo tei chini sankhola bisini kai sankhola SB school ramshongkor ni hinkai chondishora school te balurbon ni hinkai jung farini goyamoni English medium JB school ajagao jung bumung rok naharai tongo joto lukrok no asep nahanani bagui koijao norokno jung ajagao chanani byabostha te medical facilities borinai tei je nukung pajaknai bongno jung government ni hoite jung ajagao tin painani byabostha bo jung khlaijaknai jotono hambai norok asep no nahaja baidi hini ang jotono koyo